ibi ni kubana ko ikintu bya gusenga wewe ibi ni uko muzamira imyaka ngaha muri urugo umviriza ikibazo fise nakibonye washitse bosi ogopa wale watumishi wangu hawa kandi mama twarasa mwarasa wabibonye ku foto wewe ndabona wishinga mwe bya badadi ba Joshua ba Stanley ba Diodone Chimamanda nubaracavuga aracariko ntabishwa nkeneye mu rugo kwa muzehe nta ariko udoce udugana na badadi bawe ku misozi Carbone. Muzuka bana muzuka. Mwicare. Namukorikori. Carbone. Kilo militano by'igipimo. Orenga. Orenga baba. Sadaka hiyo. Ikibazo fise nakibonye. Washitse. Bosi ogopa wale watumishi wangu hawa. Baba. Namukorikori. Ntugire ubwoba. Iyi mvura iyi ndayigushije ngana ndigashusha ngwirikiragwamwo. Iki nizerekana ko soboye. Muzoka bana muzoka. Rero uranyumva neza? Yego. Urakuranyumva? Yego. Uronderera kesitani. Siraho. Nyarutse ababyeyi batarashavura. Nyarutse ababyeyi bakurindiriye. Uwonye ntarigeza ntabwo namuzanye iwanyu babyeyi. Uwo mufata aza gushima mu nyumba. Reka tubaze ababyeyi uzoda gushima. Orenga. Ababyeyi barabyemeye kuko tuzi ko tutihenda. Muze mubashavuze. Ingo egera
ndagukora imikosi. Egera. Namukorikori. Umepona baba. Unajua toka hapa kwa kimbia baba. Usiangalie nyuma baba. Usiangalie nyuma. Orenga. Akira. Kubakira umutima tuku. Bwana Beke. Mashati ya idawa. Ibyo mbona mu rugi wawe. Uranyumva neza. Hari abantu bakunda gusenga. Uyu muti rero uzira n'abantu cyane. Bakunda gusenga. Ntiyagira umuntu azosenga mu rugo rwawe. Uranyumva neza. Uranyumva. Mwana Beke. Genda usire hejuru y'umuryango. Uranyumva. Abarengana bose. Imyaka bayisige hanze. Namukorikori. Murashobora kwigendera. Oh, namukorikori. Namukorikori. Kugiye nta bintu byo gusenga nkeneye. Uko munzanira imyaka ngaha muri urugo. Umviriza. Nawe ugomba ko ndagukanyanga. Ibintu byo gusenga muri urugo sishaka. Sawa? Umutwe wawe urimwe amazi. Ugomba ko ndamena ayo mazi yakuremo. Izo mana zanyu kuva ko mwasengeye narazibona. Umviriza. Jewe mu buzima nanga kubwira umuntu rimwe mafungura. Amambara neza. Nigikubuze mu buzima bwawe. Ntujya manu neza. Izo manu uri kurarondera niziki. Igihe nibakira inzu. Sawa? Igihe nariko nubaka ko ntabonye iyo mana. Igihe nagukuri wanyu iyo mana ko ntayibona. Sikiza ni kwa. Mimi kwangu sitaki. Unisikie mwanamke. Nitagukanyanga. Nitagufinya. Unasikia? Kutoka leo. Umesikia tena? Nimekwambia sitaki tena kuona mambo ya maombi hapa. Kutoka leo nisiwahi ona tena ukitoka hapa. Sawa? Umviriza. Ndavuye ngaha nagiye. Sange wakuye amaguru ngaha ngo wagiye basi. Ivyi wawe byose ucutekera ni wawe. Sawa? Izo mana za uri kurasenga. Ugenda urongorwa na pastor. Jewe sinshaka. Inyungu yo gusenga. Inyungu yo gusenga. Inyungu yo gusenga.
inyungu yo gusenga, inyungu yo gusenga, inyungu yo gusenga, inyungu yo gusenga, inyungu yo gusenga. Sishobora kuvyumva ukuntu ushobora kumubuza ikintu umwaka ukara umunsi umwe iminsi umwaka ugahera ndiko ndamubuza ikintu mugabo ntanyumva iminsi yose itariki imwe maka iyindi tariki y'umwaka wera ivyo biba bisigura iki bofe vugisha ukuri byo bisigura iki umugore ntacu ntamuha ndamusumira ndamwambika nta kintu amburana urugo ubona rubuze mwiki mugabo mushikawe yananiye ikintu kimwe gusa cyane je ngo mbwitse izo mana ziwasenga aziburanye iki ngaha ko abantu baje mu masengero basenga kubera iki kubera ko cyacu bafise bajya banwa bambara aho baba basenga bereka imana ibibazo byabo jewe ntacyo mbuze muri uru atumenya kubera iki ariko icyo mbona urya no muhira yamyasenga kuva kiri umwana niko yakuze ameze none gasha none nkuriki impanuro ntamuhaye n'inzara je cyo mbona nuko umuryango wokora tukaja mu mpanuro mviriza jewe aho bigeze singomba yuko imiryango yirigura nakora kuko jewe maze kumuhanura nk'umugabo wiwe naramukoye ndakira kuti ntacyo nakoze mugiye wanyu murabizi amafaranga ikibazo mufise n'ukuri ndagikora mugabo sishobora kumubuza ikintu kimwe nk'umugabo mu rugo barakikanyumvira ategerezwa kunyumvira nk'umugabo mu rugo none bof kabisa gushabura urabona barashavuye ubaratwokora iki icyo gukora igiye kubyukuri nyaramubwiye nahibe gusenga ibisigaye kuri je byose n'amahoro arabizi nta kindi kintu ushaka ibi bintu byo gusenga gusa ibisigaye tubane amahoro nawe ukuri jewe sinzi icyo wakora wewe ni ufite icyo gukora nkamubarungikira ntimuvuge ko nditeguye kumubarungikira cyo ngito nanjye nenda gusa si byose bijya mu miryango si byose tugerageze ijyanye maduhanura genda uhanure nawe nk'umusaza wiwe umwicarire ikintu cy'amasengesho jewe ahuriye mu rugo ahebe ibisigaye jewe umugore wanje ntazogomba ko nirwana mwitse mu rugo wazamuheka icyo ugomba gukora rero menye icyo ukora nk'umusaza wiwe menye icyo ukora nk'umusaza wiwe urakuze yagenze neza hewe nta makuru ufise nukuri nta makuru ufise hewe wamushiri we yari yaje badukorera ibintu ntiworaba ahubwo nadushiri wanjye atabikoze sinzi ko uzobyemera yaraturishije atunywesha aturisha gato numva cyose cyari gihari nta na kimwe cyari kubuze aha nanjye tenkete hewe narindiriye vraiment Oh, my sister. Yes, Grandfrère. How are you? I am fine. Uko smart. Yes. Ndayangu. Waberewe cyane. Merci. Ndabona waberewe cyane rwose. Uri usa neza. Tukunda kuraba. Ndakubonamo my mother. Mama ni ubonamo. Ndakubonamo mama wanje. Kandi mama twarasa. Mwarasa? Wabibonye ku foto wewe. Okay. Ndakubaza. Byagenze neza ahubwo wowe wa etari wawe. Sorry kabisa. Uzingene byagenze. Narafatira cyane. Wafatira ko byose si bamurira nife byagenze byose nk'umusheri we yamufatiye neza. Nta kibazo. Iyawe Zo baye. Neza cyane. Wow! Aryohewe. Uzigituma ndagukunda cyane. Numvise ko ufise shit. Ariko nawe wabikuye he? Nawe uratohotse. Bona bijya bavuga ngo wakariyoni ukamenya neza ngo tubiri.
nkeneye ko bazana kesi nawe urabyishe hamwe bamena ngaho ku meza ufite ikibazo nyabaki ufite amafaranga ufite umuduga ufite inzu nziza kaka nawe ubwawe uri na mwiza kandi uruga ko ufite n'umugore mwiza muti ko umugore ufise ariko mva nawe ikibazo nyabaki my sister question my sister uyu mugore nyine uvuga mwiza ni ikibazo cyanje ufite ikihe kibazo umugore wawe my sister ntiwambaye ufungura hari icyo ubuze hari ikintu kimubuza mu buzima shiraho ntaza ngaha mu kayaga cyane rwose hari ubirukana mudamu wanje hari icyo abuze ntajya akaryama buri kimwe cyose ntabifise ikintu gituma vraiment mutari ko murumvikana na bofe wanje ni giki sister nagomba umbwire kandi ntumbeshe umbwize kuri vene ahubwira ibijyanye n'iki by'urugo numaze kumva bofe amajambo ari karambwira byarandiye amakenge bofe wawe wiwanje nyine umugabo wawe apana yakubwiye gute cy'umugabo wanje ntabwo ari nimwe dufite uri kurambaza ni wahubwo ugiye kumbwira ibiba muri uru rugo rw'iwanyu n'umugabo wawe sije nigeze kubikubwira oyaye nuri habaye iki by'umugabo wanje tubanye neza ntabwo ari we dufitaniye turakundana bon ikintu cyose ngenda kironga kandi nawe urabibona nibyo burera ngaha ubuzima bwiza aho nawe beshe muri injo mbwira ibintu muri ko murapfa n'umugabo wawe umugabo wanje nta kibazo dufitaniye vraiment ntabwo ari nimwe dufitaniye sister urabikuri kurabinyegeza ejo nzobimenya cyangwa hirya y'ejo mbeho ndakubaze usenga kangahe ku munsi ndasenga nakubajije usenga kangahe ku munsi kuba usenga nsanzwe ndabizi kuko n'umwe nzi gusenga urasenga umviriza sister umviriza uwo kuzanira imana n'umugabo wo cyagurike Notora imana muri runo rugo wotora imana ugaheba umugabo cyembora rimwe bofra avuga nibyo uru rugo nubwo imana cyangwa nubwo umugabo wawe ndabona wishinga rimwe bya badadi ba Joshua ba Stanley ba Diodone Chimamanda nuba aracavuga aracariko guheba umugabo ngo nukubera imana wishinga abo badadi badadi bagutwaye ubwenge sister gusa nyene iki uhitamo imana ariko ndakwibutse wibuke neza ko twakiriye inkwano icyo gumucibwa kandi gumugitekereza umugabo ntiyakwirukana uzoca ugenda kuri ya misozi yanyu mwe mukunda kujyana na badadi sinkeneye abishwa muhira kwa muzehe ntabishwa nkeneye wabyumvise sister ntabishwa nkeneye mu rugo kwa muzehe nta ariko uzoca udugana na badadi bawe ku misozi nabishwa byo kuko ntabishwa nkeneye kwa muzehe wanje ntabishwa nkeneye kandi sister ntarindi jambo nongeyeko ndagiye ibikurikira tuzobimenya none Max ntabyanone je nakubwiye je kandi ndagiye nta bindi bisigaye je ndagiye inyungu yo gusenga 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 inyungu yo gusenga